Tiosan pinaka aksesoris, keris taler pinaka taksu majeng sane ngawigunayang. Antuk punika, keris Bali tradisional patut kalestariang saha kauningayang ring para yowana. Krama menawi akehan nureksain kawentenan keris wantah pinaka aksesoris kemanten. Kawiaktianipun keris madue semerti wiadin kasuksman sane dahat mabuat. Made Subrata, pangrajin keris saking Banjar Dangin Pangkung, Desa Kaba-Kaba, Tabanan, kantos mangkin kantun teleb makarya keris. Kawentenan pangrajin keris sane mangkin sampun sayan ngirangang. Ipun maosang kawagedan makarya keris sampun katami saking leluhuripune. Sadurung makarya keris karihinin antuk pamargin upacara ring prapen. Parindikan sane pateh taler kabaosang Wakil Bupati Tabanan Komang Gede Sanjaya. Wabup ngelingang mangda kawagedan makarya keris kalanturang ring para yowana Bali mawinan nenten kantos ical ring kapungkur wekas. Tiang pesan dari panak tiang, generasin tiang. Tiang meniki sakadi jembatan, yen jembatan raya, generasin tiang untuk membenah palebih sip, palebih becik malih. Oke, dan tiang lah tujuan niki mempertahankan pamargian-pamargian leluhur-leluhur ya. Ini bagian pakeris yadian di pandai, napi malih pelakon, napi malih pelaksanaan tan dados ngarep keris kan niki di bidang sekeluarga, di bidang manyama braya, memasyarakat, mayadnya nika pesan tiang palebih mantap kenten malih. Harapan saya ke depan, pelestarian ini memang sih itu harus ada kemampuan dan skill tersendiri. Harapan saya harus seperti Bapak Made Subrata, seperti Pak Margi itu harus dari sekarang diketok tularkanlah kepada anak atau saudara-saudara kita, semetonnya, sehingga besok ada regenerasi bahwa membuat sesuatu itu harus ada yang regenerasi, harus ada yang menularkan, harus ada yang mewarisi. Kalau itu nanti start, tidak ada yang mewarisi, karena sekarang juga banyak anak muda beralih sektor pariwisata, sektor jasa yang lain-lain, sehingga melupakanlah kearifan lokal yang sudah diwariskan. Nah, kitalah peranan pemerintah daerah bagaimana memberikan motivasi, memperagakan, membuat suatu gengsi bahwa pandai itu adalah suatu pekerjaan yang sangat mulia dan bergengsi juga. Keris Bali madue ceciren saha nenten lempas ring parindikan spiritual, santukan rikalaning makarya keris nenten lempas ring dewasa ayu. Parindikan punika sane ngwetuang taksu keris. Trimaja.